Karatiga amo. Tingomba nokoacha, kiange otansibereti. Tindanyora ribaga korwa Omanyete nabo korwa ngogokia maambia. kiabusi, korwa maambia Korwa naki maambia inki kware tindanyora gokora? ribaga gaki. Eyange nero nabwate mbeke gochia ase nagochia kora omwancho one. Gaki Torasi mpaka pole, bono, inki pole, otete mbeke? Bono pole, naki chia, namaete. eyange yago nkobeka, inki okora iga? Omanyete egasi yao nere, nagote chianga chiane o make sure chiarabire kera rituko, kwarorire? Gaki bono na- Ekere mbwate na- chingaki chiane nokorora nde- gosoka, nokorora ngokora chigasi iga gaki. inki Nimbwate otasibereti ribaga eyange eye? Inki otasibereti eyange eye? Inki nkobeka? Ntebe, ng'e bono eyange eye yago mbeke. Nabo okogenda obeke nonya na eria embariri. Embariri ng'o omanyete chinkara chiane Bono chianga gaki chiane ngase chionsi. ninche ngosiberi chianga chiao nimaete chionsi. Ochimagetie omotwe. Nimaete bono Tindi gaki. kobeka eria mbariri, nere narete kobeka, bono nkobeka enchafu. Bono timaeti gaki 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 no igu naye gaki Gochaka ekero nakore chianga, gwasibia oborere boria obware buna ngosoka, ekero nanyore ebinto biane ebirabete oborere Sawa, egosibeti. sawa, Kwaigure? sawa. Bwata ekiabuso eke, buna nkoirana enyore, nyore eyanga eye nigo erabete, oborere bwane nigo bwarete otinche chibedsheet, osibeti kera egento, kwabusete omba chianga chiria chiitegete inse aria tinkanchinyora. Koratiga ango, koratiga ango. Tata omino tantebeti tinkora gasi eye timanyeti ogosibire nonya na Karatiga ebinto ebi. amang'ana a tata buna gaki esenge baby. Gose nakanete bono gose nakanete. Tiga ngocha ngire koreta, tiga na amang'ana a tata bono naye togonkonya gosibi chianga. Yaya. Ningwanchete ngocha Egasi naro, yaya tinkoreta. tingokora, Tinkoreta tingokora. riria eyange lakini ero oranyisibe karabwate iga ero, mang'ana a tata karatiga bono. Lakini tinkwancherana ebinto ebi ogonkori naende tata omino okanete. Tobasa gokwana igo, okoretera inche kwaretera maroba riambe, omosa, niogete kori kwana bwango tata ataracha. Ndetera kende gionsi nonya na eriembe. Sawa, gocha koretera nigete, sawa, bye. Akira ng'a ingokurera. Obogima ki obo bono? Obogima ki obo bokomenya emechie y'abanto? Ase engaki torarue okorera ore bono, inki okorera? Senge, ng'o ogoita? Inki kiaba? Omonto okure? Haa? Senge inki kiaba inki okorera? Naende toraruga, nachire ndosete enchara endiete, bono inki otararosere endagera? Ekero nte kwansa inki okorera? Gose tiga ngotebie iga. Nangotebie rero naende ribe ri'omoiso. Nakorire egasi mino aye enyinge sana, kwang'eire na kwa kwabere gokong'a egasi mpaka narosire, bono iga timbwati nonya gento nkobeka eh. Naye nomaete ng'a nonya mama ominto onde taiyo korankonye, ora ora yaani orangorere nonya na ebikoroto, bono nabere mino aa. Kera Amang'ana egento, amabomino ng'ai arwere. kera egento ogonkoria otaete nkore chianga ogonsiberi, inche narosire, narosire gaki ebisibo ntaete ng'ende ka. Yaya ase enchera Inche nagotebi, narosire tobasa yaya. kogenda natige bono gochakera gokoa egasi engo kwaigwa? Inche narosire Tingokoa gasi engo buna ntakorera, tingokoa bono egasi engo ngochakera rero, onye na endagera buna obokima obo botararuga, nkoenda nagutera riko, kwacha kwaruga nakobekera amache akobwata, nonya ne ching'eni nabo ngokenyera Inki chinyanya. gekogera bono ogokora iga? Gaki bono ase enge ah. Inki ogokora inki ogokorera igo bono? Inki okonkoera egasi enkong'u iga gaki? Bono aye toko understand bono omanyete omwanchi one inche nimbwate chitaro chinyinge nimbwate ebinto ebinge ngokora bono tindi konyora ribaga ria ogokora gasi eye lakini gochakera rero tingokora gasi nko nkoigwa takorera bono tiga ng'ende ande oute oruge ng'ende para nkoirere alafu kando nere tari aye okoenda inche nkoenda ng'o sawa. Inche tindi gokora kende gionsi ntaete ong'e ebesa nchiere nchiere kaboni iga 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 nchiere kaboni iga gento nkiya gontebia gose bagento nkiya gontebia bono iga bono iga bono iga yaani nsire nere ogosemeria kwane nabwate gocha enyomba eye Yaya, tiga bono ngotebie, chakera nachenchiri tindi gokoa gasi nkong'u, bono rero ogokora enusu ninche nakonya enusu, onye kwabusa enyomba nakwara ebitambaa, kwaigure? Gwachenchire? Eh nachenchire senge, tindi gokora manya gosari, buna bono iga enchara yandire, okoenda onya koruga, rero inche koiyia avocado korwa para tari aye koenda, rero tindi goikaransa aro, naro mpaka ngokonye. Bono gasi nere Alafu ngobekere ebinto togokonya. emesa tokoragera, omanye koenya osie, tari? Ngero inche nkoenia ebinto korwa emesa nanya koenia. Igo torochi senge nachenchiri gaki gwancherana. Gwancherana otarakora igo, ntaete onye togokonyana, Yangotebia onye bono toruge. nkoenda, ng'oe avocado, inche nyore kwarugire, ero nkorora ore. Onye nanchire nikoenda paro koe avocado, konya Nabwate ntanya gochi koenda. koe. Eeh, gaki senge ngwanchete genda genda rende oraruga. Sawa. Tochane bono iga, tochane. Agoteba ng'a nang'anchete abwo naende na anche omonto ogotachanse lakini tiga ng'ende nduge, tibwati shida.